Svo já, eftir þetta sumargæsla og hún kom með íslenska text og pabbi var búinn að gera hann og þá fórum við svona spáði að fara að gera kannski bara plötu og ég aldrei komið inn í stúdíu áður fór að byrja þessu og ég áttaði mig ekki einu sinni á því að maður ætlaði einhvern tímann að gefa út þessa plötu það bara svona einhver lög til að taka upp Ásgeir Trausti segir frá sjálfum sér og tónlistinni á Rás 2 á föstudaginn langa og svo vorum við svona komin hérna langleiðina með þessa plötu og ég bjóst alltaf bara við þetta væri kannski, ef við ætlum að gefa út þú veist, þetta myndi kannski seljast í 300 eintökum sko, heima á Hvammstanga Það væri bara frábært. Þannig að allt umfram það hefur bara verið vonum framar og ég bara mjög þakkláttur fyrir allt. Þá fá hlustendur líka að heyra nýtt efni frá kappanum og hlusta á tónleika sem teknir voru upp í Háskólabíói í desember. Áskip trausti á Rás 2 á föstudaginn langa klukkan 4. Takk.